Felly cyfle i'r Rhydian I gael golwg fanylach. Achos mae e'n bwysau yn dywe. Mi'n gwybod ti'n gallu mwynhau'r gwaith allan I ddychmygu, ond mae e'n bwysau hefyd yma yn y prif gylch gan gofio'r safon sydd i'r sioe mewn gyffredinol. Ie, wir. A gyda'r dosbarth cyntaf yma, mae'n bwysig iawn bod ti yn mynd am yr un wyt ti eisiau, oherwydd wyt ti'n gosod patrwm y dydd wedyn hefyd, felly mae yna tipyn o olwg ar y gysylltiaeth gyntaf, mae weld siwr fydd yn mynd nes ymlaen. Wedi dod â'r ceffyl hynny nôl fewn i'r safle cyntaf, Cilmeri Casemiro, mae'r beirniad Mr Rhydian Davies o Frydfa Bryn Gwenlli, eiddo Ryan Wilson. Felly gewn ni weld os fydd stori'r ffair ea yn troi'n stori o lwyddiant unwaith yn rhagor, ie. A ddechreuodd Rhydian sy'n beirniadu ddangos ar rhannu dad mewn sioe yng Ngheredigion. Ie, dwi'n meddwl mae Brython yw enw I dadau o Frydfa Bryn Gwenlli, felly i'r tad nath dechrau'r Frydfa yma. A Rhydian wedyn, yn ogystal â'i frawd Rhodri, sydd yn magu ac yn arddangos ar ran y tad bellach. Dwi'n meddwl mae Rhydian sy'n neud y magu a Rhodri sydd yn neud y gysadlu, dwi'n meddwl. Felly maen nhw'n dîm da. Ydyn yn wir. A lot fawr o Frydfa Brython. Bryn Gwenlli. Y Bryn Gwenlli, mae'n ddrwg gyda fi, wedi bod yn cael I allforio ydyn nhw I wahanol wledydd. Ie, mae hynny'n wir. Rhydian hefyd wedi beirniadu ar draws y byd. Ni wedi gorffen, ie, mae'r rhosglyme'n cael ei cyflwyno. Wel, I ni ar fi'n gweld, ac I ni yn gweld gwobr cynta bore Dydd Mawrth yma yn y sioe gyda yr adran A. Mae wedi bod yn olygfa hyfryd 2 ar 20 yn y dosbarth, ond I ni wedi gweld stori yn cael ei ailadrodd mewn ffordd o'r ffair ea, Owen. Ie, wir. Ceffyl yma, Cilmeri Casemiro ath ar bencampwriaeth yn y ffair ea y llynedd, ac wedi hawlio'r lle cyntaf yn nosbarth cyntaf yr adran A yn Sioe Frenhinol 2024. Beth mae hwnna'n neud I werth yr ebol wedyn ni bod na 2 wobr fawr wedi ennill? Beth sy'n ddiddorol yw bod na 2 feirniad wedi rhoi'r ceffyl yma yn gyntaf, felly yn amlwg iawn mae'r ceffyl yma'n apelio wedyn at fwy nag 1 beirniad. Felly mae hynny'n bwysig iawn. Yn sicr mae'n adio gwerth i'r ceffyl yma hefyd. Mae pawb eisiau prynu enillydd y Sioe Frenhinol, ond anamal iawn maen nhw ar y werth. Fi'n cofio yn y ffair ea, yr un bychme Cilmeri Casemiro, nath e gibio calon pawb oedd yn y cylch ceffyle. Ac os ti'n cofio yn y cylch, ti'n gallu mynd mor agos at yr ebolion yn rwy ti. Wyt ti'n gweld nhw, wel, bron bod ti'n gallu cyffwrdd nhw yn y ffair ea, yn amlwg maen nhw'n bach yn bellach heddi. Ond, ie, hyledd wyt ti wedi bod reit lan ar bwys y ceffyl yma. Lyn lwcus iawn. Fifth prize this morning goes to exhibit number 22. Felly Ryan Wilson, arbenni ddigon, wedi ennill yma yn y Sioe Frenhinol gyda'r Ebol Blwydd, Lliw Melyn, Cilmeri Casemiro. A'r berthynas rhwng yr un sy'n dangos a'r ebolion a'r ceffylau mor bwysig. And as they go across the grandstand, if you could show your appreciation. Wel, mae yna gymeradwyaeth gwresog iawn I wobr cynta yma ar ddydd Mawrth yn y prif gylch. Golygfa hyfryd, a Cilmeri Casemiro yn mynd ar wobr gynta ac yn pleisio'r gynulleidfa gyda'r Merlod Mynydd Cymreig a dosbarth yr ebolion. Page 166 of your catalogue. O, mae'n gariad. Yn dwi.
Felly cyfle i ni gael sgwrs bach nawr gyda Ryan Wilson a chael dod i nabod Cilmeri Casemiro chydig bach yn well gyda Hannah Parr. So Ryan, we did have a discussion yesterday where you weren't sure you were going to have a very successful Royal Welsh. I would hazard a guess this has been better than you were expecting. Well, you can never come here expecting anything, I don't think. It's, you know, anything can happen at the Royal Welsh, can't it? So based in Hereford with your other half, Gemma, you've just told me you've got 9 horses up here this week. There's a very busy week. Are you back and forth every day? Yeah, back and forth every day now. There's 3 maiden foals and a stallion tomorrow as well. There's a male foal in the Palominos as we speak. Keeping yourselves really busy then? Yeah, very busy. Well, good luck in the championships later on. I hope you have a very successful week and I hope the Palominos are going well as well. Thank you very much. Thank you. Diolch. Number 560. And this is Stafford Rockefeller.